Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Itihas of Arakan group ot báiyain keén asó? Bála asó? Alhamdulillah, Allar rahmote bála así. Aijja tarík óilde 16 tarík, 4 mac, 2024 ingrazi tarík, mongolbar. So, yián ekkán guruttopurno message. Sára world ot, pitibir zetuggún Rohingya zati asó, Arkanot, border ot, Rohingya coronarti cibirot, camp ot, bibinno country mazé zará asón, tará nirjatonor búk gorór. ARSA ók, RSO ók, oinno songgothon ók, zodi nizor koumoré zulum gorér, éilla evidence foman táke, fomani sohokare zulum hone gorédde, hoto nombor commander, tar nam ki nam, se zodi camp ot bosoti gorédde óile hoto nombor camp ot, block nombor hoto, site nombor hoto, FCN nombor hoto, hé? Tarfor tar mazir nam ki nam, fura biodata añár WhatsApp ot lekí fathait fariba. Dhoraibar nai, cormaibar nai, inore, terrorist, sontras unore. Bout din ói unore request gorí aiccí. Gotá háliya hoibolla sailam, cómoi suzuk no, onora hoi faro uggwá ghonishtho bikti, attiyo bútore uggwá bekti entekal óiye, Dhaktor Jamal Ahmod, heart bicecoggo, añár cócur. Tar karone zaiyóre ene duñra duri ketikka besto accílam. Toi añár nam ó hoi dir, añár nam Sanaullah. Hotá buijjó né? Añí honikiyar foriso diyabar no soli, nizor foriso di nize soliba. Hotá no buzó? Tuáñra mozlumoré genocide goriba, zulum goriba, sontrasi goriba. Tuáñrar organization ore añárattú support gora foribo. Tuáñra zalimi goriba, koumoré zulum goriba, nirjaton goriba. Añára sai táikkum, angul sói sói, sókor mazé bori fata diyum, en honodin ói no fare. Sontras, sontras. Sontras cirosthayi no sole. Sob somoi no sole. Añí sob somoi hoi accílam, tuáñrare request goijjílam, somoi asé, bála ói zogói, nizor koumoré zulum no goijjó. Ar e suru unore hoó accíl de, bout din foijjonto hoi aiccí de, request gorí aiccí de, 2023 January forottú, hé, kissúta iyá dahá no za. E January, 2023 or cécor dike zaiyóre tuáñra zebábe ze bisaror nam di, hé, salicor nam di, zebábe ze tuáñra attosót gorór, manúcor tiañ foicá loi, manúcore maiyafuaindóre rape gorór, zena gorór, dorcon gorór, añárar hañsé document beggín aiccé to, ar bobiccote aró aibó. Hé? So, RSO ók, ARSA ók, se ze hók na keno, tattún tar hon bafor loi somporko asé, tar hon dadar loi somporko asé, tar hon nanar loi somporko asé, na to dekibar, funibar somoi nai. Hotá no buzó? Añí honikare dhorai diyó no, honikare cormai diyó no. Koumor, nizor koumor zat bodnam óile beggúnor bodnam ór. Ehón ere dirghodin ba haz goríbolla uiththé buli hoi, bála gorí gorá hoi, ere foramorco dilam, request goijjílam, dekí de tuáñra noó, tuáñra les beha. Kuttar les zetokkón suat dhuka táke, etokkón suza táke. Suattú bair goille mottor kuttar les ode ode suza giya beha táke, hé. So, sailam tuáñra dirghodin request gorí, foramorco toramorco di, bála goríbolla. No óibi, tuáñra azibon bála no óibi. Kiyá? Tuáñrattún, tuáñrar uddecco hóraf. Tuáñra honó Rohingyar attorokkálla, Rohingyar sadinotalla, Rohingyar hókolla, right olla uiththó de no. Tuáñra nizedor sartolla, tuáñra songgothonor sartolla, attiyo swajonor beggún leadership banai di, tuáñra beggún foricalona goró de, beggún durniti, durniti bas ókkol. Tuáñra añára no sinir de né? Hóbordar. Zetukkún Rohingya koumor general sikkito asón, mastor, activist, leader, hókkani ulama ekram ókkol, ehónottún aijjar tarík óite, 16 tarík, 4 mac, 2024 ingrazi taríkor forottú óite, ze somosto songgothonor commander foriso di, commander nam di, omukor nam di, somukor nam di, ze somosto ze honó oforad, otoba manob fasar, otoba madok bebsa, otoba opohoron, kidnap, otoba suri, dhahaiti, rape, zena, za gorér eriya, beggúnor list goró. List gorí añár WhatsApp ot fathaiba. 01811, hello, hé, 01811595451, ibá óilde añár nambár, WhatsApp ot fathai diba. Honó document sára, evidence sára, honó uddecco sára, ducmonimulok honó kessú honíkare honíkare nogoríba. Iín zatir mosala, iín koumor mosala. Hé, fotihingsa nogoríba. Oforad goijjé, sat nodiba. Tuáñra fotibad gorí nofaredde nogoijjó, osubida nái, añárar hañsé fathái do. Situation agor moton nái, situation ehón change óiye. Sob somoi ek rokom no táke. Hé, goto haliya boiçókottún bout kessú óiye, sob kessú, sob hotá WhatsApp or mazé kúli hoó no za. Situation sob somoi ek rokom no táke. Ibá RSO r zeto boro bodmac óuk, RSO r zeto boro bodmac óuk, zeto boro leader óuk, ináttu saibar edde, hoibar edde, fúnibar somoi nái. RSA r zeto boro bodmac óuk, zeto boro leader óuk na keno, tar zeto boro dada, nana, hakkul foriso tákok na keno, taráttu zeto boro giya óuk na keno, añáttu saibar somoi nái, hé. Ótolla hoóide aijja 1 tarík óite Rohingya córonarti cibiror mazé ze honíkiya ostorodhári guruf, maiyafuaindóre zurfurbok, zulum, zena, probaci maiyafuaindór ókkolore, cami hára maiyafuaindóre, e somosto durbol maa boinor ókkole nirzaton, añárar maa boinor mozlumore indar zará nirzaton gorer, tarár suk fusibálla sob somoi aisana ulla ekai zocesto. Dirgódin cesta gorí aiccí, e somosto crime bondo goríbálla kessúta ói aiccí, aró óibo, ar hayat foijjonto añí así, bina foicá, bina foicá, honó uddecco sára, honó cuarto sára, lilla filla, nizor koum, nizor zat. Iín córiyote fosón nogoré, Islame fosón nogoré, aine fosón nogoré, somorton nogoré. Hé? Tobe sóthik zagat fora foré dua. Incállah sóthik zagat foribói. Incállah aijjar forottú óite onora iínor talika goró. Ze somosto hóraf ókkol, kormokando ókkol goró, iínor talika gorí ar WhatsApp or mazé onora fathó. Zibar nam, zibar WhatsApp ottu fatháiba, namó hoó no fare, kessú hoó no fare, document sóthik ódde óile, hé, incállah safety security begin gorá zaibó. Honó dóronor problem nái, honó dóronor somosya nái, hotá no buzó, kintu mittá honó dóronor asroy no loiba, mittá honó protarona no goríba. Hotá buijjó niya? Aijja 1 tarík óite sompunno biodata beggín fathó. Hoto boro bodmac ókkol añí sai kengóri bodmaci goré. Haramzada ól, tuáñrar ubbác beci lamba, ubbác beci giya, ubbác beci hóraf óiye dé dehá zar.